yn ymaenol yn Clwb Rygbi Castell Newydd Emlyn, ond beth sy'n mwy pwysig na yna, reit? Trydytha nillon i Lloegr, bachgen o Castell Newydd Emlyn sgorodd y winning try, Scott Williams, a heno, pwy lithodd y winning try, ond Gareth Davies! A hwnna'n ffantastig i ni fel Clwb Rygbi Castell Newydd Emlyn! Gret!